الحمد لله الحمد لله الذي أنار لعباده بنوره المستبين والصلاة والسلام على من جعله الله إماما للأنبياء والمرسلين. أذكركم ونفسي بتقوى الله وطاعته وهي وصية الله في خلقه حين قال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم يا أمة محمد أن اتقوا الله ونشهد أن لا إله إلا الله العالم المتعال ذي الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام خالقنا رازقنا ليس لغيره أن يعبد وليس لغيره أن يحمد سبحانه وتعالى عما يصفون سبحانه وتعالى عما يشركون ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده أخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد اللهم صل وسلم وبارك على هذا الرسول الكريم ذي الخلق العظيم وذي القلب الرحيم وعلى آله وصحابته وأحيينا اللهم على سنته وأمتنا اللهم على ملته واحشرنا في زمرته مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والشهداء من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. أما بعد فيا إخوة الإسلام نذكر اليوم بمشيئة الله وحفظه موضوعا تناوله القرآن تناوله القرآن بعمق ألا وهو دور الشباب أمام الله سبحانه وتعالى كيف ينظر المولى سبحانه وتعالى إلى جهد الشباب وهم صالحون وهم مبعدون عن المعاصي وقد ذكر الله سبحانه وتعالى مرحلة الشباب بين ضعفين اثنين بين ضعفين اثنين فقال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله الذي خلقكم من ضعف وفي رواية من ضعف من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير وأول ما ذكر الشباب ذكر الله الشباب في قصته إذ قال سبحانه وتعالى واتلوا عليهم يا محمد اتلوا عليهم اتلوا لأمتك اقصص القصص واتلوا عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا نبأ قد وقفنا على كلمة نبأ فقلنا الخبر شيء والنبأ شيء آخر فالنبأ أقوى وأعمق من الخبر قد يكون الخبر هزيل وسهل ولكن النبأ
عما يتساءلون عن النبأ العظيم. النبأ خبر عظيم، واتلو عليهم نبأ. نبأ ماذا؟ نبأ الذي آتيناه آياتنا. واتلو عليهم نبأ ابني آدم. ابني آدم كان من الشباب، كان من الشباب إذ قربا قربانا. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق لا زيادة ولا نقصان. من الحق؟ الله سبحانه هو الحق سبحانه وتعالى. والله سبحانه وتعالى يقول في هذه الآية بالحق، سنذكر لك تلك القصة بالحق كما وقعت، كما وقعت. إذ قربا قربانا، أي قربان؟ قربانا ليحكم الله بينهما. فهابيل أراد الزواج بأخت قابيل، وهذا ما ذكره ابن كثير في تفسيره رحمة الله عليه رحمة الواسعة، ولكنه قابيل الأكبر رفض. فأرشدهم أبوهم آدم عليه السلام إلى أن يقدم قربانا ليحكم الله بينهما، فكان قربان قابيل أكبرهما سنا حزمة من سنبل، لأنه كانت مهنته فلاح، وكان قربان هابيل جذعة سمينة من الضأن، من الضأن. وكان قابيل يفخر ويستكبر أمام أخاه، فتقبل الله أضحية هابيل ولم يتقبل قربان قابيل، فتقبل الله أضحيته. إذ قال سبحانه وتعالى فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر، تقبل من الأول ولم يتقبل من الكبير الذي أعطى حزمة من سنبل، فهدد أخاه بالقتل، هدد أخاه بالقتل، فقال له لأقتلنك، لأقتلنك وعد. فأجابه هابيل ذلك الشاب الصالح، قال له إنما يتقبل الله من المتقين، لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. قال له يا أخي إذا أردت أن تقتلني فافعل، أما أنا فأنا مسالم لله سبحانه وتعالى. ولماذا؟ الجواب بعدها إني أخاف الله رب العالمين، لأنه يخاف المولى سبحانه وتعالى. وأقتصر خطبتي بالعربية في هذا المثال البليغ، وأذكركم أيها الآباء بأن لكم مسؤولية أمام الله سبحانه وتعالى، وسوف تسألون غدا بعد غد يوم القيامة، تسألون عن تربية أولادكم، وتربية الأولاد تكون في الصغر لا بعده، تربية الأولاد في الصغر لا بعده. قد ينفع أدب الأولاد في الصغر وليس ينفعهم من بعده، إن الغصون إذا عدمتها اعتدلت ولا يلين ولو لينته الخشب، الخشب لا يلين. إذا صار ذلك الولد الصغير صار رجلا قويا لا ينفع معه التربية حينئذ، صار رجلا. فالتربية في الصغر، نطلب من المولى سبحانه وتعالى أن يرينا ما يسرنا في أبنائنا، وأن يجعلهم خير خلف لخير سلف،
والحمد لله رب العالمين. الحمد لله وكفى صلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، لا سيما الحبيب المصطفى لوز الله سبحانه وتعالى في نزاخه et qui nous a fait, qui a fait de nous des êtres musulmans, qui a fait de nous des gens croyants, et qui nous a fait sortir de la pénombre de l'ignorance à la lumière de l'islam. Prière et paix sur celui qui a été la cause de notre sortie de cette pénombre, Muhammad alayhi salatu wa salam, le prophète Muhammad, prière et paix sur lui. Prière sur sa noble famille, ainsi que sur ses nobles compagnons sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anhum ajma'in, que Dieu les agrée tous. Aujourd'hui on va aborder un sujet qui est très important, la place de la jeunesse dans l'islam. Donc exclusivement par rapport aux vacances, on a réduit la langue arabe et on va essayer de développer un maximum en français en fonction du temps. Beaucoup de jeunes pensent que l'islam c'est pour les anciens, c'est pour les gens qui sont âgés. Chez les garçons comme pour les filles. Les filles, pour certains, ils se disent quoi? Ils se disent, je vais mettre le hijab quand je serai âgé, quand je serai vieille. À ce moment-là, je mettrai le hijab. Mais maintenant, laisse-moi profiter. Allah a ordonné le hijab à la musulmane, quel que soit son âge, tant qu'elle a dépassé la puberté. Et donc, par conséquent, la personne, elle doit appliquer l'ordre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il y a beaucoup de jeunes qui tombent dans ce piège et disent concernant la religion, plus tard, laisse-moi m'amuser, laisse-moi profiter. Tu lui dis, viens prendre le Coran, il dit plus tard. Tu lui dis, viens prier à l'heure, il te dit plus tard. Tu dis, là c'est les vacances, viens profiter, viens faire le fajr à la mosquée, il te dit plus tard. Tu dis, viens prendre l'arabe, il te dit plus tard. C'est quand ce plus tard? Si maintenant tu n'arrives pas à faire cet effort, maintenant jamais tu le feras. Si tu n'arrives pas à te réveiller à le fajr alors que tu es jeune, quand tu as la force, c'est quand que tu vas te réveiller? Si tu n'arrives pas à apprendre l'arabe maintenant alors que ton cerveau, mashallah, il t'a donné des compétences, et toi tu peux pas les servir dans le bien. Tu ne veux pas t'en servir dans le bien. Tu lui dis, viens te repentir, il te dit plus tard. Tu lui dis, arrête tes bêtises, arrête de fumer, il te dit plus tard. Jusqu'à que tu seras malade, jusqu'à que tu seras à l'hôpital et les musulmans ils viendront te visiter. C'est ça que t'attends. Toujours dire plus tard. Qui te garantit ce plus tard? Qui te garantit ce mois de surplus, cet un an de surplus? Qui te garantit que tu vas vivre jusqu'à demain? Il y a des jeunes qui meurent, comme les anciens, comme les moines. Tout le monde meurt. La mort n'attend pas, la mort surprend toujours, la mort ça n'arrive pas qu'aux autres. Ça peut arriver à nous, ça peut arriver. Et on le voit, celui qui est tout le temps dans la mosquée, il le voit toutes les semaines, toutes les deux semaines. T'entends parler, il y a un jeune qui est mort à côté ici, plus ça venait, dans tous les parages. Si tu arrives devant Allah, maintenant, si tu arrives devant Allah subhanahu wa ta'ala, est-ce que tu seras satisfait de tout ce que tu as fait? Est-ce que tu seras satisfait de tout ce que tu as accompli? Moi, personnellement, maintenant, je ne suis pas satisfait encore. Je me dis, je dois faire des efforts encore. Et tout à chacun doit être comme ça. Celui qui pense qu'il est arrivé, en fait, il n'est pas arrivé. Pourquoi on dit plus tard? Pourquoi on dit laisse-moi m'amuser? Pourquoi on dit laisse-moi profiter? Parce qu'on recherche une chose. Parce que quand on veut s'amuser, on recherche une chose. On recherche quoi? On recherche le bonheur. On se dit, si j'achète ces habits-là, ben, je serai content, je serai heureux, j'aurai le bonheur. Si je vais m'amuser, si je vais pas à la mosquée, c'est ennuyant, c'est triste. Si je vais de l'autre côté, là-bas, je vais m'amuser, je vais trouver le bonheur. Si je vais regarder tel film, eh ben, je vais m'amuser, je vais oublier, je vais trouver le bonheur. C'est ce qu'on recherche. On recherche tous le bonheur. Ça, c'est la vérité, l'image qui nous est donnée par le mirage. Le mirage, tu le vois, tu dis, ah, ça va nous faire sortir de cette sécheresse, mais en fait, c'est qu'un mirage. Pareil, Dunia, c'est la même chose. Dunia, c'est un mirage. Si tu cours après ce bas monde et ces passions et ces différentes images qui te donnent, tu cours après un mirage. Jamais tu trouveras le bonheur. Allah subhanahu wa ta'ala dit,
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Et qui se détourne du rappel, du Coran, de la parole d'Allah, celui qui pendant des mois, il n'a pas ouvert un Coran, il n'a pas lu, il donne son dos au Coran. Allah, il dit quoi ? فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Il a une vie sur terre, il a une vie qui est triste. C'est cette même personne-là qui cherche le bonheur. Plus un âge, elle cherche le bonheur et plus elle va en profondeur dans la vase et elle recherche le bonheur, mais elle s'enfonce dans la tristesse. Il n'y a pas de relation avec le Coran, pas de relation avec la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala. Le bonheur, il est dans la religion d'Allah subhanahu wa ta'ala. Le bonheur, quand tu es satisfait de ce qu'Allah subhanahu wa ta'ala il t'a donné, quand tu es satisfait de ton destin, tu es apaisé, quoi qu'il t'arrive, tu dis Alhamdulillah. Tu vas dans n'importe quel pays musulman, des gens des fois ils sont dans une pauvreté extrême, tu vas les voir, tes yeux ont envie de pleurer, ils vendent deux fruits, c'est sa richesse, c'est ce qu'il vend aujourd'hui, ces deux fruits là, tu lui dis comment tu vas, et il te dit quoi, Alhamdulillah, de son cœur. Pourtant, il a des problèmes. Peut-être il a un fils qui est mort, peut-être un fils qui est en prison, peut-être une fille qui s'est enfuie. Alhamdulillah. C'est ça le bonheur. C'est pas dans la richesse. Le bonheur, c'est quand tu sais que ta subsistance est entre les mains d'Allah subhanahu wa ta'ala. Quand toi tu vas faire le cause à effet, bien sûr, parce qu'on est dans un monde de cause à effet. Mais ce qui te sera donné, tu diras Alhamdulillah. Le bonheur, c'est quand tu sais que tu as un Dieu qui te pardonne quand tu fais tes péchés. Toi qui es jeune, dans le contexte de l'islam, le jeune, c'est quelqu'un qui est entre deux faiblesses. La faiblesse de l'enfant et la faiblesse de la personne très âgée. Donc c'est un large créneau. Beaucoup de gens ici, malgré qu'ils ont dépassé peut-être la quarantaine, mais ils font partie encore des jeunes, mashallah. Toi qui es jeune, écoute comment Allah subhanahu wa ta'ala, il a parlé de toi, la jeunesse, dans l'islam, dans le Coran. La première fois qu'Allah subhanahu wa ta'ala a parlé de la jeunesse, c'est quand il a évoqué l'histoire des deux enfants de Adam, Habil et Qabil. On dit Abel et Caïn. Donc Allah subhanahu wa ta'ala, il dit, « Watlu alayhim » Raconte-leur. Il parle à qui ? Il parle au prophète sallallahu alayhi wa sallam. Raconte-leur. Et juste avant, Allah subhanahu wa ta'ala, il évoque. Pourquoi Allah subhanahu wa ta'ala, il raconte cette histoire ? Juste avant, il y a quoi ? Si on regarde le contexte, on dézoome pour voir qu'est-ce qu'il y a, c'est quoi les versets d'avant. Allah subhanahu wa ta'ala, il raconte l'histoire de Moussa alayhi wa sallam. Moussa alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala, il lui donne l'ordre. Il lui dit, va avec ton peuple, rentrez dans ce village-là, il vous appartient. Il vous appartient, vous avez une seule chose à faire, prenez les causes à effet, prenez les armes, allez vous battre avec ces gens-là, ce village-là vous appartient, il est de votre droit. Et qu'est-ce qu'ils disent à Moussa alayhi salam ? Ils disent, va toi et ton Dieu, nous on va rester assis ici, va toi et ton Dieu, libère cette ville, et après on viendra. Et après, le verset finit par le comme une fasiqine, par les pervers. Et juste après, Allah subhanahu wa ta'ala, il évoque cette histoire. Au prophète de Dieu, raconte-leur une histoire. Et quand Allah subhanahu wa ta'ala, il nous raconte une histoire, c'est pour qu'on se réveille, pour qu'on la mette en face de nous, tel un miroir, et qu'on puisse voir et comparer. On en est ou non par rapport à ces gens-là? Raconte-leur l'histoire, Nab Abnei Adam, les deux fils de Adam, qui étaient des jeunes. Bil Haq, avec vérité. Il n'y a pas de rajout, il n'y a pas de suppression, il n'y a pas de zone d'ombre avec détail. Quand on compare la Bible et on compare le Coran, il y a beaucoup plus de détails dans le Coran. Ils qarraba qurbanan, quand ils ont déposé une offrande pour Allah subhanahu wa ta'ala, ils départagent entre eux. Habil avait une sœur, Qabil il avait une sœur. Habil le plus petit, il voulait se marier avec la sœur de Qabil le plus grand. Mais lui, il ne voulait pas, parce qu'il a grandi avec elle. Il voulait se marier avec elle. Ils étaient que six dans toute l'humanité. Donc c'est autre chose. C'est un autre contexte. Et
et donc il y avait une dispute entre eux. Adam alayhi salam, il leur a dit, ce que vous allez faire, chacun il va donner une offrande à Allah subhanahu wa ta'ala, et Allah subhanahu wa ta'ala il va partager entre vous deux. Il y en a un qui l'a amené, il y en a un qui a amené un anneau, il y en a un qui l'a ramené des épis de maïs. Et celui qui a ramené un agneau, qui est le plus petit, Habil, son offrande a été acceptée. Et c'est ce qui est dit après. Il a été accepté à l'un d'entre eux. Et il n'a pas été accepté au second. Et celui qui a vu son offrande refusée a dit quoi? Je vais te tuer. Ça a été quoi la réponse de Habil, le plus petit? Le jeune qui est pieux, il a dit quoi? Innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Sache que Allah subhanahu wa ta'ala, il accepte des gens pieux, il accepte les offrandes et les actions des gens pieux. Et il lui dit, sache que si toi tu étends ta main pour me tuer, moi je n'étendrai pas ma main pour te tuer. Et juste après, il lui parle de quoi? Il lui parle de Jahannam. Il lui parle, attention, tu vas, si jamais tu me tues, tu vas rajouter à tes péchés le péché de m'avoir tué, et en plus de cela, tu rentreras en enfer, et ça, c'est la récompense, la punition des gens injustes. Wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Fatawa'at lahu nafsuhu. Son âme bestiale a pris le dessus. Qabil, le grand frère. Et il a tué son frère Habil. Fatawa'at lahu nafsuhu. Son âme bestiale a pris le dessus sur sa personne. Et il s'est laissé aller. Il a suivi sa passion. Et il a tué son frère. Le premier, Habil, quand il a dit, moi, je n'étendrai pas ma main sur toi, vous savez pourquoi? Et il a dit, inni akhafu Allah rabbal alamin. Pourquoi? Parce que j'ai peur d'Allah subhanahu wa ta'ala. C'est ça qui régit la foi du musulman. C'est ça le frein à main du musulman. Quand il arrive devant une bêtise, il dit, inni akhafu Allah rabbal alamin. J'ai peur, non pas d'Allah seulement, Allah, Seigneur de l'univers. Celui qui régit tout l'univers. Vous croyez qu'il ne va pas voir quand on va faire une bêtise? Okay. Quand on médite un instant, il n'a pas dit « J'ai peur de Allah seulement ». Non, c'est vraiment c'est dans le détail. « J'ai peur d'Allah, Seigneur de l'univers. »« Inni akhafu Allah rabbal alamin. » Dans cet exemple coranique, il nous montre deux personnages. Le grand frère qui ne pense qu'à lui. Un ouvrier qui ne parle que de par son égoïsme. Moi, j'ai envie de tel sac, j'ai envie de tels habits, j'ai envie de faire ça. Viens, là c'est l'heure de la prière. Non, j'ai envie de faire ça. J'ai envie, moi, l'âme bestiale. Et il est prêt à tout pour assouvir ses besoins. Même à devenir mauvais, même à devenir des injustes, même à outrepasser les limites d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il n'y a plus de limites, il n'y a que moi. Comme Shaitan, il a dit moi, et bien Kaïn lui aussi. Qabil lui aussi, il a dit quoi? Il a dit moi. Et celui qui est mauvais, et qui est injuste, et qui ne craint pas, quand on lui parle de l'enfer, alors il devient un des perdants, mais un khasirin, comme il lui a dit son frère, et aussi des gens qui regrettent, comme Allah subhanahu wa ta'ala, il a qualifié après qu'il ait tué son frère, pendant des jours et des jours, il traînait le corps de son frère. Il dit, Asbaha min al-Nadimi, et il est devenu parmi les gens qui ont regretté leur acte. Et des exemples dans le Coran, et on finit avec ça, des modèles pour les jeunes, il y en a beaucoup. Quand on regarde Sayyidullah Ibrahim alayhi salam, lui qui allait dans le marché et il vendait les idoles de son père, et il disait quoi? Il disait, qui veut acheter ce qui peut faire ni du bien ni du mal? Et quand il a cassé les statues, les gens de la tribu, ils ont recherché les potentiels suspects. Et ils ont dit à quelqu'un qui parlait des statues, quand il allait dans le marché, il tournait dans le marché, il parlait des statues, qui va acheter ce qui ne sert à rien? Donc ils se sont rappelés, parce que c'était le marché, tout le monde allait au marché. Il y avait un jeune qui parlait tout le temps mal de ses statues. Comment il s'appelle? Et il s'appelle Ibrahim. Ibrahim. Il est appelé Ibrahim. Son fils Ismaïl. Le premier fils de Ibrahim, c'est Ismaïl. Alhamdulillah, il l'a dit, wahabani ala al-kibar. Ismaïl,
وإسحاق. إن ربي لسميع الدعاء. Dieu, il entend les invocations. Vous savez, il y a eu combien de temps entre le début de l'invocation et le résultat de cette invocation-là? Environ 70 années. Environ 70 années, Ibrahim, alayhi salam, il faisait du dua. Et à la fin, on dit quoi? Inna Rabbi la sami'u dua. Dieu, certes, il entend les invocations. Mais on fait 2 minutes de dua et on abandonne. Pourquoi on parle de... Pourquoi cette jeunesse, elle est si importante? C'est simple. Parce que le jeune, quand il fait le jeûne, quand il fait un sacrifice, c'est pas la même chose que quand un ancien fait un sacrifice. Le sacrifice du jeûne, il y a beaucoup plus d'obstacles, beaucoup plus d'efforts à fournir. C'est pour ça que l'effort du jeûne est précieux. Un jeune vient se plaindre auprès du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Il lui dit, mon père, il vient, il se sert de mes richesses. Vous savez ce qu'il répond le prophète sallallahu alayhi wa sallam? Anta wa maluka li abik. Toi et tes richesses, ils appartiennent à ton père. Si on s'arrête un instant parce que c'est primordial, quelques minutes, sur cette catastrophe, la relation père et fils aujourd'hui. C'est qu'aujourd'hui, quand tu trouves un enfant qui écoute son père, ça relève du miracle, masha'Allah. Quand tu vois un enfant qui écoute les ordres de son père, et qui est attentif, et qui le respecte, ça relève du miracle. Première chose, combien de gens aujourd'hui, des anciens, ils viennent me voir, oui, mon fils m'a insulté. Des mères qui viennent qui disent, mon fils m'a poussé, mon fils il me parle mal, mon fils, c'est toi qui recherches le bonheur, c'est toi qui au début de la khutbah tu cherchais le bonheur, mais quel bonheur tu vas trouver en insultant tes parents, en étant arrogant avec tes parents, irrespectueux. Et tu ne te caches pas, derrière aucune excuse. Il n'y a aucune excuse qui te permet. Première chose, quand tu insultes, quand tu désobéis, et quand tu mets en colère tes parents, Allah subhanahu wa ta'ala est en colère contre toi. Première chose. Et par conséquent, l'enfer, il se rapproche, le paradis s'éloigne. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il dit, rapprochez-vous du paradis, ne serait-ce qu'une d'une moitié de date. Et toi, juste en faisant ça, facilement, gratuitement, tu éloignes le paradis de ta personne. Le fait que tu aies un peu grandi, que tu aies pris un peu de muscle, ne te donne pas l'autorisation de crier sur tes parents, de pousser tes parents, de frapper tes parents, d'insulter tes parents. Ça ne te donne pas ce droit-là. Eux-mêmes qui, quand tu étais jeune, ils te faisaient en sorte que tu étais habillé de la meilleure manière. Que tu aies un enseignement, des meilleurs enseignements, et qui faisait en sorte que tu manges la meilleure des nourritures, et que tu fasses les meilleures activités. Et aujourd'hui, tu craches sur la soupe et tu repousses tes parents. Ce qui n'est accepté ni par logique, ni par religion. Celui qui veut la satisfaction d'Allah subhanahu wa ta'ala, qu'il respecte ses parents. Le paradis, il est sous le pied des mères. Et celui qui veut raccourcir pour le bonheur, c'est quand tu embrasses les pieds de ta mère, là tu as les deux pieds dans le bonheur. Et essayez, et vous viendrez me remercier, et je dis ça sûr de moi. Il y a des gens dans ce monde, il y a des gens, tu les vois, tout ce qu'il fait, ça lui réussit. Tu le vois, tu dis, mais c'est un gros chanceux. C'est pas la chance. C'est parce qu'il a la satisfaction des parents. Pourtant, il n'est pas plus intelligent que toi, il n'a rien de plus que toi. Mais il nage dans le bonheur, toujours souriant. Il n'a jamais de problème. Même quand il a des problèmes, c'est des problèmes qui, d'un geste, il s'en vaut. Il ne reste pas devant. Alors que toi, tu as un problème, ça reste des semaines. Comment je vais enlever ce problème? Comment je vais? Et lui, il nage dans le bonheur. Pourquoi? Parce que ses parents sont satisfaits de lui. Et qui a ses parents satisfaits de lui, il marche avec une auréole. C'est pas un hadith que je vous dis, c'est une image, c'est une métaphore. Il marche, tout est facile pour lui. Il marche dans le bonheur. Celui qui a la satisfaction des parents. Donc juste avant de finir, juste avant de faire dua, juste avant déjà on va faire une petite dua pour les parents, c'est important. Que Dieu nous accorde la satisfaction des parents
et la satisfaction d'Allah subhanahu wa ta'ala. Que Dieu subhanahu wa ta'ala, il donne une longue vie de bonheur à nos parents. Et que celui qui a ses parents ensevelis sous la terre, qu'Allah subhanahu wa ta'ala leur donne la miséricorde où qu'ils sont. Juste avant de faire le du'a final, on va faire quelques annonces, deux annonces. Première annonce, donc l'i'lam al-awwal bi'annahu al-usbu al-qadim inshallah ستأتي وسيأتي مسجد مواسي كرامال ليجمع بعض التبرعات. دونك لا موسكي دو مواسي كرامال va venir. دونك سي موسكي voisine, c'est nos voisins, c'est nos frères, ils ont besoin d'un soutien, c'est nos voisins, donc il y a, on doit plus les aider encore plus. Donc ils vont venir la semaine prochaine pour collecter. Soyez prêts, barakallahu fikoum. Le dernier point avant de faire du'a, c'est l'avance à la propreté. Les femmes qui s'occupent de la propreté dans la mosquée se plaignent. Et ils font ça fissalier. Là, ils viennent le lundi, le jeudi, et ils le font par semaine environ 4 heures, 5 heures, je ne sais pas, de nettoyage. Ils font ça l'île. Ils font pas ça avec pour une contrepartie ou autre chose. Ils font ça pour Allah subhanahu wa ta'ala. Mais nous, il est de notre devoir de les aider, ces femmes-là. Et vous savez que ces femmes-là, ils ont un poids dans l'islam. C'est pas n'importe qui. Allah, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il est arrivé et il a demandé, mais elle est où la femme qui nettoyait tout le temps, elle est où cette femme-là? Et il lui a dit, cette femme-là est décédée. Et il dit, vous m'avez rien dit. Et il est parti, il dit, montrez-moi sa tombe. Et il est parti, et elle a eu l'honneur que le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il revienne pour faire la prière sur elle. Pourquoi? Parce que c'est pas n'importe qui. C'est quelqu'un qui est élevé, quelqu'un qui a un cœur propre, qu'Allah subhanahu wa ta'ala il les protège dans leur famille, qu'Allah subhanahu wa ta'ala il les protège dans leurs enfants, qu'Allah subhanahu wa ta'ala il les protège dans leur richesse. Donc ces femmes là ils se plaignent, c'est pas normal. On trouve tout le temps des choses qui sont éparpillées, on trouve des odeurs. Donc là l'été est revenu, il faut que maintenant la règle des chaussettes soit remise en place. Plus de chaussettes, alhamdoulilah, maintenant le soleil est revenu, il ne faut plus maintenant qu'il y ait des chaussettes. Ou alors s'il y a des chaussettes, il faut qu'elles soient extrêmement propres, nouvelles. Ou alors pour raison jurisprudentielle, ok. Mais autre que ça, maintenant il faut éviter les chaussettes. Pour raison de santé ou pour raison jurisprudentielle. Et donc le dernier point, la sœur nous dit qu'il y avait même des excréments. Donc là ça va loin. Ça va loin, dans une mosquée, c'est la maison d'Allah subhanahu wa ta'ala, on doit se respecter. Et quand chacun voit une saleté, qu'il apprenne, qu'il ne dise pas, non, c'est pas moi, non, c'est pas mon fils. Non, ça c'est la mosquée d'Allah subhanahu wa ta'ala, et Allah subhanahu wa ta'ala visualise chaque action et chaque intention. Si toi tu nettoies la mosquée d'Allah subhanahu wa ta'ala avec une bonne intention, te disant dans ta tête, c'est la mosquée d'Allah, il faut que moi je fais un effort de ma part, Allah subhanahu wa ta'ala comptabilisera ça, inshallah. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Il y a des gens qui, il y a un frère qui a fait une opération hier ou avant-hier, alhamdoulillah, normalement alhamdoulillah ça s'est bien passé, et il y avait une autre personne qui m'a demandé par rapport à, parce qu'elle était malade, Allahumma anta shafi la shifa'a illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqama, Allahumma anta shafi la shifa'a illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqama, Allahumma anta shafi la shifa'a illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqama. Il y a un jeune, il va se marier, il vous a demandé à vous musulmans du'a. Donc on demande à Allah subhanahu wa ta'ala de lui faciliter dans son mariage. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala lui donne la patience. Parce qu'un mariage, s'il n'y a pas des aléas, s'il n'y a pas des surprises, c'est pas un mariage. Donc il faut être patient. On demande à Allah subhanahu wa ta'ala qu'il lui donne la patience. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala il lui guide pour que le choix qu'il fait soit le bon choix. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala il fasse que cette maison-là qu'ils vont construire, cette nouvelle maison, que ce soit une maison de piété, une maison où le Coran sera lu et où les hadiths du prophète sallallahu alayhi wa sallam seront lus et étudiés. Allahumma ahfaz shababana, Allahumma ahfaz shababana, Allahumma ahfaz shababana, ansur bihim al-islam, ansur bihim al-islam, اللهم اهد بهم البلاد والعباد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المظلومين في مشارق الأرض ومغاربها، تتألم قلوبنا، تدمع وتبكي عيوننا مما يقع من الظلم تجاه المسلمين، ونحن الضعفاء وأنت القوي وأنت الناصر، ناصر المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها، ندعوك فاستجب لنا يا رب العالمين.
اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ويغفر الله لعبد قال آمين.